Selamat pagi Bapak. Selamat pagi. Perkenalkan di sini saya perawat Erika Novela Kubra, bisa dipanggil Erika. Sebelumnya di sini saya yang bertugas pada pagi hari ini sampai siang nanti. Apakah benar dengan Bapak Gilang? Iya benar. Di sini saya ingin memberi edukasi cara bantu efektif agar sekutumnya bisa keluar. Sebelum kita mengeluarkan sekutum, izinkan saya mempraktekkan terlebih dahulu. Sesudah saya mempraktekkan, Bapak bisa mengikuti apa yang sudah saya praktekkan. Bapak sebelumnya bisa tarik nafas secara 3 kali. Untuk yang ketiga kalinya Bapak bisa tahan terlebih dahulu, lalu batukkan. Oke, bisa kita mulai? Bisa. Silakan tarik nafas terlebih dahulu. Hembuskan. Tarik nafas lagi. Hembuskan lagi. Tarik nafas yang panjang. Tahan. Lalu silakan batukkan. Oke, sekutumnya sudah keluar ya Bapak. Jikalau masih ada tersisa sekutumnya lagi, Bapak bisa melakukan sendiri atau dibantuin dengan keluarga agar sekutumnya bisa keluar. Saya perawat Erika, izin pamit. Kakak jawab yang terakhirnya, udah elok. Daripada tapi di cut enak.